Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ba'd. Hadirin jamaah maghrib rahimakumullah. Sadana jami hayang hidupna bahagia. Sadana jami hayang hidupna sejahtera bahkan mulia. Maka ini sami-sami dimakan Allah Subhanahu wa taala. Terus ngajadikeun ketetapan Allah Subhanahu wa taala anu moal bisa rubah sampai hari kiamat bahwa kebahagiaan, kesejahteraan dan kemuliaan manusia ini hanya dan perkara agama. Kalau manusia mencari kemuliaan dan kebahagiaan di luar pada agama, pada pangkat, jabatan, harta, di mana hadirin pangkat, jabatan, harta dunia sifatnya terbatas, kemuliaan pun terbatas, kebahagiaannya terbatas. Seorang pejabat merasa mulia dengan jabatannya, sehingga orang menghormati dia. Padahal hadirin kemuliaan pada jabatan terbatas. Orang yang menghormati dia hanya sebatas pada orang yang dikenal saja. Nu mau hungkul. Coba kan tawuheun Pak, kira-kira enggak hormat moal? Moal. Ya. Seorang jenderal dihormati oleh bawahannya saja yang kenal. Ya. Tapi pada orang yang enggak kenal tidak akan menghormatinya hadirin. Begitupun orang kaya merasa hebat, merasa mulia dengan kekayaannya. Yang memuliakannya, yang menghormatnya hanya sebatas orang yang dikenal saja. Tetapi bagi orang yang tidak kenal dia, tidak akan memuliakan dia, tidak akan menghormati dia. Karena dunia sifatnya terbatas. Tetapi kemuliaan, kebaikan, agama tidak terbatas. Ketika seorang taat pada Allah Subhanahu wa taala, dia tunduk patuh pada Allah Subhanahu wa taala, lalu cinta pada Allah tersebut, maka Allah akan panggil malaikat Jibril. Wahai Jibril, aku cinta kepada si fulan, maka kau harus mencintainya dan memuliakannya. Maka malaikat Jibril pun akan mengumumkan ke seluruh malaikat bahwa orang ini dicintai oleh Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka malaikat pun akan turun ke bumi, memberikan tahu seluruh penduduk dan seluruh makhluk yang ada di bumi bahwa orang ini dicintai oleh Allah dan dimuliakan oleh Allah. Maka ketika Allah mencintai dan memuliakan orang tersebut, maka orang itu akan mulia sekalipun dia tidak punya harta benda, sekalipun dia tidak punya pangkat dan jabatan. Pak, terang Bilal tuh Pak, sahabat Nabi. Bilal ini bukan orang yang kaya, dia seorang budak belian, ya, miskin, tapi seluruh manusia memuliakannya termasuk kita sampai sekarang hari ini. Kenapa kita menghormati, membanggakan Bilal radhiyallahu anhu? Apa karena dia orang kaya? Bukan. Apa dia pejabat? Memang dia pernah menjadi pejabat, dia gubernur. Tetapi yang asbab Bilal dimuliakan oleh seluruh manusia karena Allah memberikan kemuliaan pada Bilal radhiyallahu anhu. Kenapa Allah memberikan kemuliaan pada Bilal radhiyallahu anhu? Karena bila taat pada Allah, mengamalkan agama Allah. Sebaliknya hadirin, andaikan kita punya kedudukan dan jabatan, kita punya kekuasaan, kita punya harta yang melimpah, tetapi ketika kita tidak mau taat pada Allah, tidak mau mengamalkan agama Allah, bukan kemuliaan yang akan kita dapatkan, justru kehinaan. Pak, nggak tanggung-tanggung, Fir'aun ini sepertiga dunia dia kuasai. Semua tunduk patuh kepada Fir'aun. Sepertiga dunia, bayangkan. Dia seorang raja, seorang penguasa, punya segala-galanya. Tapi sejarah membuktikan Fir'aun dilaknat oleh Allah, dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai sekarang hari ini. Apa yang penyebab Allah hinakan Fir'aun, Allah laknat Fir'aun? Padahal dia orang kaya, dia penguasa.
karena tidak mau taat pada Allah, tidak mau tunduk kepada Allah, tidak mau mengamalkan agama Allah. Cacakan Fir'aun oge ante taat, ante dek ibadah lilanat ku Allah, komo diurang meureun hadirin, lain raja beungar henteu gitu. Maka sami-sami dimakan ku Allah Subhanahu wa taala penting hadirin. Orang menjaga hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang senantiasa tunduk patuh ke Allah Subhanahu wa taala. Bagi hadirin sami-sami dimakan ku Allah Subhanahu wa taala, di balik ketaatan orang, di balik kepatuhan orang aya janji Allah. Man amila solihan min dzakarin aw unsa, hing saha jelema anu amal soleh, baik laki-laki maupun perempuan, bahwa mukmin dan dia orang beriman, fala nuh yana hayatan thayyibah, maka Allah akan memberi hayatan thayyibah. Apa tuh yang thayyibah? Kebaikan, kesejahteraan, keberkahan, kemuliaan. Satu keluarga dia taat pada Allah, mengamalkan agama Allah, maka Allah akan berikan sakinah, mawadah, warahmah kepada keluarga tersebut. Allah akan berikan kebaikan pada keluarga tersebut. Allah akan berikan rahmat dan kesejahteraan pada keluarga tersebut. Satu kampung semua masyarakatnya taat pada Allah, ibadah kepada Allah, maka Allah pun akan berikan kebaikan, kesejahteraan pada kampung tersebut. Bahkan Al-Quran sebutkan, walau anna al-qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard. Lamun hiji qaryah, hiji kampung masyarakatna iman takwa ka Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samawati wal ard. Allah bakal ngalusurkeun keberkahan di langit sareng di bumi. Hadirin kapungkur Pak, kapungkur ya. Teu aya dokter, jarang dokter teh lah. Dokter jarang, rumah sakit komo, puskesmas komo. Kapungkur mah hadirin teu aya istilah KB. Nya, teu aya istilah KB. Kadang-kadang sepuh kapungkur gaduh murang kali teh tara ancin 5 7 10 15. Ari pagawean beli macul. Beres teh Pak? Ya. Tapi hadirin aneh ya Pak ya. Dokter jarang, ya. Rumah sakit komo deui Pak. Daya imunisasi teh aya kapungkur mah. Ya. Kadaharan teh Pak sakapanggihna kadang-kadang dahar yang belum sampe. Dahar yang belum lauk asin. Tapi hadirin sarehat Pak kapungkur mah. Ya, jarang garing. Di mana garingnya paling penyakit rombeheun, bisul, budug lah, ya. Tapi hadirin dibandingkan jeung zaman ayeuna hadirin dokter seueur, rumah sakit jeung puskesmas di mana-mana, kadaharan sadayana opat sehat 5 bergizi hungkul. Bahkan hadirin diimunisasi tong beuning orokna, indungna we diimunisasi aya hadirin. Tapi kuduna mah leuwih sehat ayeuna. Tapi aneh hadirin, ayeuna mah gampang garing, bakbrek. Kadang-kadang muncul penyakit nu araneh. Ya, penyakit urang teu hese nyebutkeun oge hadirin. Maka seulama ieu tandana karena keberkahan dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Margi naon? Margi sepuh kapung mah taat ka Allah. Begitu adzan berkumandang, buru-buru kacarai, sarolat patuh ka Allah. Maka ketika masyarakat taat ka Allah, mengamalkan agama Allah, maka Allah masyian keberkahan hadirin. Tapi ketika masyarakat geus bangkawara ka Allah, teu taat ka Allah, maka Allah bakal cabut keberkahan hadirin. Sehebat apapun diri kita, sebanyak apapun harta kita, setinggi apapun jabatan kita hadirin, ketika agama terwujud nah kehidupan orang hadirin, maka harta orang, kedudukan orang, jabatan orang lain mere manfaat, lain mere maslahat, tapi justru bakal datang kasusahan yang kasangsaraan hadirin. Maka ini sami-sami dibawakan ke Allah Subhanahu wa taala. Apa yang penyebab sekarang umat berat untuk amalkan agama hadirin? Karena secara ulama lemahna iman. Karena untuk mengamalkan agama tidak butuh kekuatan fisik hadirin. Sekalipun fisiknya kuat, nggak ada jaminan orang itu bisa amalkan agama. Ya. Sekalipun dia senantiasa olahraga, nggak ada jaminan dia bisa mengamalkan agama. Ngangkat barbel mah 5 kilo bisa Pak. Tapi ngangkat simbut ketika adzan berkumandang waktu subuh, berat kita simbut. Kenapa hadirin? Karena agama tidak butuh kekuatan fisik. Apa yang dibutuhkan oleh kekuatan apa yang dibutuhkan untuk mengamalkan agama? Kekuatan iman hadirin. Sanajan fisikna lemah, andaikan imanna kuat, maka hadirin orang tersebut akan mudah mengamalkan agama. Kapungkur hadirin,
aya jami anu buta namina Abdullah bin Maktum, anjeunna buta. Maka ketika aya perintah salat berjamaah, maka Abdullah bin Maktum naros ka Rasul, "Ya Rasulullah, saya damkan buta. Apakah saya salat berjamaah di masjid atau di rumah?" Maka Rasul naros ka Abdullah bin Maktum, "Wahai Abdullah bin Maktum, nah anjeun ngaring adan teu kadamu ya Rasulullah, lamun anjeun ngaring adan maka anjeun kudu salat berjamaah di masjid." Para hadirin, bumi Abdul Maktum ti bumina ka masjid kahalangan kedua bukit. Jadi kahalangan kedua bukit. Maka kumaha can hadirin? Abdul Maktum mengkeut naon make tali ti tiang masjid ka bumina. Jadi mapai tali. Fisik boleh lemah, iman kuat hadirin, maka kelemahan fisik senajan manjana buta tengah halangan pikeun datang ka masjid pikeun salat berjamaah hadirin. Kumaha jamaahna hadirin? Sajan imah pipeun masjid, tukangan masjid, harap masjid deket hadirin. Dina kaen sehat, lamun imanna lemah, maka berat teu bisa ngalengkakeun suku ka masjid hadirin. Para hadirin, ieu masjid merupakan ciri atau tanda orang beriman. Innama masajidallahi man amana billahi wal yaumil. Tanda ciri jelema anu iman ka Allah jeung ka poe akhir eta jama anu sok ngamakmurkeun masjid, betah di masjid. Maka Imam Ghazali hadirin, lamun ciri jema iman di masjid mah seperti lauk di jero cai. Kira-kira apa? Aya teh lauk anu stres jero cai. Betah teu kira-kira tah? Betah hadirin. Maka orang beriman berada di masjid teh anteng betah hadirin. Tapi orang munafik di dalam masjid seperti burung dalam sangkar, gagalapakan. Sajan sangkarna tina emas sagala aya teu betah, Pak. Di masjid mah di karpetan, aya cai, cai minum teh ngaran teh? Galon. Cai galon, aya kipas angin. Kajen teuing betah di imah nu butut. Nu dina bilik karpet, kipas, betahkeun di imah din. Apa penyebab enggak betah? Bukan karena fasilitas hadirin, karena aya sifat kemunafikan dina hatena hadirin. Aya kemunafikan na hatena sehingga teu betah di masjid teh hadirin. Para hadirin, ketika orang datang ke masjid, maka Allah akan memberikan rahmat kepada siapapun yang datang ke masjid. Karena masjid al-masjidu baitullah, masjid bumi Allah. Ketika orang datang ke masjid, hakikatnya orang keur namu ke Allah, keur nganjang ke Allah. Kinten-kinten upami aya dong kap kawin bapak namu di suguhan tara. Di suguhan, Pak. Setiap ayat tamu dongkap ke bumi orang pasti disuguhan ke orang. Begitu ketika kita berkunjung namu ke bumi Allah, maka Allah pun bakal nyuguhan orang. Apa susugu Allah hadirin? Lain cikopi, lain goreng pisang, tapi ku rahmatna hadirin. Maka seorang ulama, andaikan kita punya masalah, bahkan banyak masalah, kemudian kita datang ke masjid mengadukan masalah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan selesaikan masalahnya hadirin. Kapungkur mah hadirin itu zaman sahabat. Bumi sahabat gaduh masalah ekonomi, masalah keluarga, mereka akan datang ke masjid mengadu masalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah selesaikan masalahnya hadirin. Urang mah hadirin percaya kene ka babaturan ketimbang ka Allah. Aya masalah curhat ka saha? Ka babaturan. Tong dibejakeun ke saya, padahal pasti dibejakeun teh. Hadirin, ka jelema mah kadang-kadang Pak tong boroni ngabantu, kadang-kadang ngadenge masalah urang ge curhatan urang kadang embungeun. Maneh mah ngan curhat we, boboro ngabantuna hadirin. Ngadenge curhatan urang ge geus males hadirin. Tapi hadirin Allah Subhanahu wa taala ketika ada hambanya datang pada Allah, curhat ke Allah, Allah mah resepen ngadenge curhatana, dur bakal ngajamin eta curhatana moal dibejakeun ka nu lain hadirin. Bukan hanya sebatas Allah mau mendengarkan curhatan kita, bahkan Allah mampu dan akan membantu segala curhatan orang hadirin. Maka hadirin sahabatnya ketika ada masalah, dia mengadu datang ke masjid, ngadu ke Allah, maka Allah selesaikan masalahnya hadirin. Maka disami-sami dimakan ke Allah Subhanahu wa taala, maka jadikan hadirin ini masjid sebagai sarana untuk bagaimana menjalin hubungan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena kekuatan orang beriman, kemuliaan orang beriman ada ketika orang beriman dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, inilah hadirin yang asbab abdi sarencangan, bahkan mungkin disaranganku
jajaran ti Kodim ieu nuju belajar taat, belajar ngabebetah maneh di masjid, belajar ngamalkeun agama ya. Karena hadirin, Nabi dan sahabat mereka sukses, mereka mulia asbab mereka amalkan agama. Asbab mereka dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka disami-sami dimakan ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah panginten ieu rombongan parantos tilu dinten bade tilungi sareng ayeuna enjing panginten ieu rombongan bade kembali ke tempat masing-masing. Kukirna pribados atas nami pimpinan rombongan nyuhunkeun hapunten ka para bapak sadayana. Bilih selama rombongan aya di dieu tingkah laku paripolah cariosana kirang mernah ya. Da maklum ieu teh sanes jami anu soleh gitu Pak, tapi ahli salah keur diajar hayang jadi soleh gitu itu. Ieu teh rombongan bukan orang-orang baik, tetapi orang yang mungkin tidak baik yang sedang berusaha ingin menjadi baik. Maka karena kami belum baik dan belum soleh, hapunten we bilih aya careosan tingkah laku anu kurang mernah. Nu kaduana hadirin panginten fasilitas anu paros dianggo ku jamaah baik cai kanggo wudu atanapi cai kanggo leueut tuh galon ayo we mikinan mikinan makan beak nu aya maka nyuhunkeun diikhlaskeun. Oge ieu lampu anu biasana mungkin tabuh 8 tos pareum kadang-kadang tabuh 8 we pareum, maka mungkin mana dek ente rada naik ke ieu bulan arina ieu listrik teh. Maka rombongan mungkin terbiasa malas nganungkul terbiasa ngadoa, mudah-mudahan ieu lampu anu dianggo ku jemaah kanggo ngaos, kanggo zikir, kanggo ibadah, kanggo salat sing jadi menjadi asbab penerang di alam kubur ka urang dieu. Amin. Oge diharapkeun hadirin ti dieu biasa silaturahmi ya. Biasa ka tempat pribados ya atau ka saha ka mana. Jadi ieu rombongan ka dieu teh sebatan ngucapkeun salam. Dongkapna rombongan ka dieu ngucapkeun salam. Ari ngucapkeun salam puna kumaha Pak? Ngucapkeun salam puna kumaha? Sunat. Hah? Sunat. Sunat. Ari ngajawab salam Wajib. pribados ka dieu sunat. Ngucapkeun salam, maka ditunggu walaran salamna ka pribados hukumna wajib. Berarti kudu naon tah? Kudu datang. Rombongan ti dieu sami itikaf ti ditu nya di masjid pribados kanggo ngajawab waalaikum salam. Insyaallah Pak. Maka ini sami-sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu rombongan hadirin estuning di samping memang menuju islah perbaikan diri, ada semata-mata urang makmurkeun masjid urang, kumaha supaya masjid urang ieu seperti Masjid Nabawi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan masjid berfungsi sebagaimana Masjid Nabawi tempat mencetak ahli-ahli taat, ahli-ahli takwa. Maka di sami-sami dilakukan waspada kituna para bapak sadayana anu aya niat oyong nyobian biasa engkin dongkap ka Masjid Makarim Akhlak di jalur setiap wengi Jumat di dinya sok aya pertemuan sa Sukabumi. Bahkan insyaallah di bulan bulan Juli Agustus mungkin bakal aya pertemuan sa Sukabumi di Masjid Agung insyaallah. Dirinya bakal bentuk rombongan-rombongan anu bakal diberangkatkan baik di dalam negeri maupun ke luar negeri. Mungkin bulan Agustusna bakal aya pertemuan di Cikampek, 3 provinsi, Banten, bukan 3 provinsi, 4 provinsi, Jawa Barat, DKI, Banten dan Lampung. Nah, di Cikampek, di kilas pabrik Timor, no? Mobil Timor. Mobil Timor. Mobil Timor, Pak. Nah, dirinya si Agustus. Dirinya Basami bakal diberangkatkan rombongan-rombongan baik dalam negeri maupun ke luar negeri. Alhamdulillah, ayeuna oge di Sukabumi aya 2 jemaah anu kergerak di luar negeri. Termasuk insyaallah doakeun pribadi dina tahun ayeuna bade berangkat ke luar negeri. Pidoana niat mah gitu. Ada yang sami-sami dimakan Allah Subhanahu wa taala. Citamiang
insya Allah bakal ngeberangkatkan 8 jemaah, 8 rombongan Pak Citamiang. 2 jemaah 4 bulan, genep jemaah 40 dinten. Halkus orang Citamiang hungkul Pak, kecamatan. Mudah-mudahan eta rombongan selalu sukses ada bapak-bapak sadayana. Insyaallah banyak. Sakitu anu kahatur, subhanallah bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.